naising tongma sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha thansa wngmanyani. Hayungo rumuru jora sak selai phuru. Hayungo rumuru jora sak selai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Chini last bubagra, orthat Bir Bikram Kishore Manikyani achaima sal, o salo tabuk joratwi bo 115 bosor wngkha achaimani sal. Obo hwnkhe 184, tarpore 184 hwnkhe 85 o hwnkhe chini bubagrani bupha. Tabuk kwthang bubagra tongnai hwnkhe bo hwnkhe 186. Hwnkhe obono salono chwng tini chwng jotto makrum sukrum chini o Asrambari kendroni lukurok bai, oroni jotto leaders rok bai chwng tini bini o sal palainai hinwi chwng tak oro burum kuthum kha, ebong jotto leaders ebong tei chini IWIT ni borok rok bo tongo, youth ni bo tongo, DWF tongo, TF tongo, tarpore chini kormochari bodol tongo. Borok jotto miliwi no chwng o TWF rok belai utsaho khaiwi tini oro burum kuthuk khai rikha. Belai hambai ma rio ei City Series Hall o chwng tini o pandano palainani mankha ebong o elakani borokno chini rajani achaimani sal hisabo chwng jotono no tongthokmani sal, o tongthokmani salo chwng palainai hinwi chwng tabuk oro achukjak, chwng kok salainai jotto borokno hambai riwi ei kok thani samani orono mwthakha. Hambai. Belai hambai. Chwng tini chini bubagra 115 bosorni palaimani sal, chini 184 number raja, o rajani achaimani salno chwng 115 bosor palainani bagwi chwng City Hall o chini IWFT ari City Hall o 115 bosor tomo chini bubagra 184 jon rajani bisingo o achaiman sal chwng palaina hinwi oro phaikha. O palaimao chini Tipra Mothani jotto leaders tongo ebong ITF, Tipra Motha, youth, jotto miliwi chwng tini o salno chwng palainani bagwi hurum dudum khlai chwng jotono kuthum laikha. O kuthum laithani jotto jagani borok phaijak, borokno ang belai hambai ma rio. Aboni bagwi TWF rokni uddugo, borokni uddugo, o bwrwirokni uddugo tini belai hurum dudum khairikha. Tei chini Tipra Mothani bororok nijoswo tongwi ei somosto uddog nawi chwng tini o salno palailai mankha. Tabuk 184 jonni, 84 ni raja bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmano tei bini bwsla Kirit Bikram, tarpore chini last tabuk kwthang tongnai, bo tak kwthang tongkho chini raja, Bo hwnkhe 86 number. Sika, bo 86 number raja no tini o sara Tripura o palai ri tongo. Boni bagwi bo naio Tiprasa rokni yoksama tunani bagwi bo ei Tripura hao sara Tripura rajyoni borok rokno tini ei palaima sal mani ri tongo. Boni bagwi Pradyot Kishore Manikya tini last paithak raja no ang belai belai hambai yapharwi ang ei jotto borokno no tinini chubai yapharwi ani o kok thaini samani ono mwthakha. Hambai.